in modo eccezionale di stare nella macchina, guarda, stai comoda eh Topo? eh si, stai comoda non è, oh dio che bella quella piccolina, vati, vati, vati cos'è, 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 e te? bella vita, sobra, bella vita, vati, guardami qua con le ventole accese, sorbole, oh, e sciocchi, mh, mh, semmaro sto mh, te madame Butterfly Sara so rutsch, so rutsch, so rutsch, so rutsch vabbè vita da cani, va bene va, ok